Hello, hello guys. August 22 zan live thawngchim ah kan tong ṭhan hna. E tuzan Chin mipi he i ruah ding in ka van i thimmi hi pahnih a si. Pakhatnak ah atu lio a va linsa pa bing ka ti la maw? Cu hlan zong in 2024 in siseh 2025 tu tu August 22 tiang i CB supporter sinah seh media lei nih CB nih CNA nakin ral an tuk deuh, khuapi an lak deuh timi kha a va linsa ngai. A hlei in master, mister kan ti la, master kan ti la maw? Michael Van channel pa nih a YouTube ah a chimmi kha tuzan ah reaction ka tuah lai i fianternak ka tuah lai. CNA nakin CB ral an do deuh timi kha CB nih ral an do deuh taktak maw timi kha fianternak ka tuah lai. Cun a pahnihnak ah Chin Brotherhood CB ruangah Rakhine A nih Chinram ah Chin nu a tlaihhrem i kan biaknak kan hrawh piak. Chin Brotherhood ruangah Rakhine AA a duh paoh in Chinram ah a um ngam, a um timi kha tuzan ah fianternak ka tuah lai i tuzan kan ruah dingmi cu mah point hin te ka si lai i zei si paoh ah thawngpang chung kan luh hlan ah sharing ra tuah cio hna u law keimah le kam zong nih share ka tuah lai i nanmah le zong nih share tuah chung law nan Facebook ah nan page ah siseh cun group ah ra share cio ding khan kan van sawm hna. Ok, share tuah chung law keimah lei zong nih share ka tuah ve lai i kan share cio dih hnu in khan thawngpang chung kan lut te hna lai. Tuzaan kan ruah dingmi ka cu who are or who is kan ti lai maw? Real fighter timi ka si lai. In Chin line. Nan dam cio ko hna lo maw? Peter Thang kha Malaysia hla maw phan a phan lo. Peter Thang Malaysia um lo. Siring kha tuah chung cio hna u law. Ka chim cang bantukin khan media lei in siseh, Kawlram Chinram kong he pehtlai in kan thawngpang le kan dirhmun tete a linsa chin lengmang lai. Mipi sinah hrilhfiah ding thil tampi a um te lai i. Kei cu thil pakhat ka hrilhfiah tikah khin zei ka ti lai, kam hi zoh chin khi thil ka kal peng. Tahchunhnak ah CC le an pal ahcun CC lei nih an tuahmi a dik lo ka ti ko lai. Cun CB le an pal ahcun CB le an pal an pal ka hei ti ko lai i CB huat ruang si loin CC huat ruang huat ruang si lo CC ṭan ruang si lo CB ṭan ruang si loin Chin mipi sinah thil dik kha zeidah a si timi kha fianter kha ka rian ah kaa ruahmi si caah khan Chin mipi zong nih a ṭhatnak in Ngeihpiak khotu rak ka zuam cio te hna ulaw ra sil chung cio hna ulaw. In the time. Tuzan ka van ṭhut in ka van tlai pah le ke zong kha ka leng le ka van lawi tlai pah tuzan hi. Ok, CB an dirnak ruang ma thei na duh fai. Ka van i let la maw? Thawngpang chung ka lut deuh rih lo caah khan. Cun Mara le thawngpang ka cu lawlaw seh kha kahdohnak cu tuchun ah um i ka thei rih lo. Ka thei kho tuk le ka hngalh kho tuk kha tuzan ah. Chin mipi sinah hrifiak khawh ka van i zuam lai. Or, or, okay, fine. Alright guys, hello hello မင်္ဂလာပါ မင်္ဂလာပါ ကောင်းဤခွန် နိုင်နိုင်လေးလေး hello. Hello Vanko. Chadua hello Chadua na thloma. Lutu min cu thlong sa na me na Facebook mi ka mang te. Okay, anyway guys, thongpa chung ka lut hna lai kan dawm kan dawi hna selaw. Tuzan kan ruah ding mi zong bipi tak mi lawng te se ca khan nan Facebook ah khan share le vei kha tua cio te ung la. Thawngpang chung kan lut ko hna lai kan dawi kan dawi te ko hna selaw atu he zahnih cu kan hei tling rih lo i. Tuzan hin keimah ka van lang tlai deuh caah khan a si pah. Anyway, a thawngpang chung ka lut hlan ah nan bia tete ka van i let hmasa hna la maw? A tlai duh hnu ah khan cun thawngpang chung ka lut cang kha comment kha tam cang lai caah khan nan bia ka let kho hna lai lo i pakhatnak ah Zeiruang zei a min kha Daw Lian Hmung. Zeiruang ah dah CB hi a dir hnga na ka chim kho hnga la maw? CB timi he CB timi a um hlan ah khin phui thum phu thum lawng an si. Phu thum lawng an si i Three Brother Alliance kan ti la maw atu lio Rakhang le MND, MNDA le TNL bantuk he an ra dir hmasa. An ra dir hmasa i CB a dir hlan ah khin phu dang min a ra um i a min pawl cu nan thei cia si ko ka hei chim ti la lo a tawinak in. A ra um i Chinmi kan dihlak in tahchunhnak ah i huap i hmunkhat ah fakpi in kan ṭuan khawhnak ding caah le min kan ngeih khawhnak ding ca tiin khan council pakhat kan dir la ti kha a rak kal. Chin Home Council pakhat kan dir lai ti kha rak kal i atu a ummi kan ti ko la cu Chinland Council timi khi a rak um i mah chungah mi a lungfimmi mifim Chinram ca dothlennak a tuahmi kan si timi pengtlang hriamtlai CDF tampi cu Chinland Council he khan a fon i CNA he rian an ṭuan ṭi. Chin Brotherhood ai timi hna atu Chin Brotherhood ai timi hna zong khi dihlak in khuakhua peng khan meeting tuah ding si an ni le an rak kai duh ti lo. An kai duh ti lo i a tawinak chim ko seh law an kai duh ti lo nak ruang cu CC a tel na duh lo. Chinland Council cu Hakha Thantlang ta CNA CNFA ta ti kha amah le mi kha an ruahmi si. Asinain an ruah bantuk kha thil a um lo zeihmanh. CNA ta si lo CNF ta si lo Chin mipi ca a si. Le zeidah chim na bia halmi ka pe tlan chih zeidah chim ka va duh ti ahcun CB timi min a thawk tuk le a kalpitu hna hi CNO CNDF lei an si. AA he pehtlai hmasa tu le AA he rianṭuanṭi hmasa zong CNO CNDF lei an si. Amah lila nih an chim si ko kha Falam an lak dih in. Falam peng kan thian lai, Falam peng kan thiam fai la an ti lio ah an pupa an lobby pakhat nih a chim ko kha. A min kha Ngun, a min fak kha ka van thei thlu ti lo, Ngun ca tel. Amah nih khan AA he pehtlaihnak tuahtu zong keimah ka si tiah amah nih Chin Crisis Federation page ah a chim ko kha. Le Zeiruang dah Chin Brotherhood an dir ti ahcun zeidang si loin khan anmah CNO CNDF kan ti la maw Chin Brotherhood hmang in Chinram amah nih control uk an duh caah khan an dirmi si ko. Khakha a tawinak in ka let khom siseh law. Amah nih Chinram ah ṭhutden an duh caah a si ko. Amah nih Chinram ah rum le vei amah miaknak ding caah atu ah CNO CNDF sinah seh CB tampi khi tuak ung law anmah pengtlang ca lawng dawh rian an ṭuan cu tuak ko. Amah peng tlang cong ah rian an ṭuan. Mah kong he pehtlai in maw mipi sinah ka chim duh lomi le ka langhter duh lomi biathli tampi a um. Zeiruang dah Hualngo ram an kah? Thil tam tuk a pheng ah thupi a um. Thawngpang ka hlatmi tam tuk um. Khakha ka chim kaa tim lo, ka chim fawn lai lo e. Zeidah chim ka va duh tiah cun CBN dirchan cu zeidang si loin Hakha Thantlang Chinland Council le CNFA cu Hakha Thantlang ta a si caah kannih cu Hakha Thantlang ta kan i hrawm kho lo. Zahau kan si, kanmah nih kan dir lai timi kha a ruahnak an ngei. CB kan si, Mindat kan si timi lungthin an ngei caah khan amah te an dirmi si ko. Ka a tawinak kan let khom sila nangmah nih kha cu na thin van i sermon ve cang nan theih ko lai tiah ka ruah. Ephraim SZ CB le CC kan i rem khawhnak hnga fakpi in tlang kan au piak law kan duh ko aw pupa. CB le CC in kei ka hmuh ni ah cu fuai tiah rem kho tiah lo. Rakhan i Chin ram i a tlau hlan lo chung cu CB le CC cu an rem kho la lo. A ruang. Cep nan tu nih cep nan tu nih zu nih cep chung ah luh i a hawm bak a tlai cang bantuk in khin a chuak kho ti lo. Cep a thi hlan i cep hri a cat dah ti lo cun nan tuimi cep i a hri a cat dah ti lo cun a hung a aw cangmi zu a luat kho ti lo. Cu ve bantuk in Rakhan AA a um chung cu CB an chuak kho ti lo. Cep nih zu a hung a aw bantukin AA nih CB pawl a hung i a aw cang hna. A tawinak kan leh na fiang ko lai. Kha pawl kha siseh law cun a dang tete. MS Thang na thuphan tuk aw nanmah thua sualmi murua na rel duh. Nanmah MS Thang nanmah tuah sualmi na timi cu zeidah kanmah nih kan tuah sualmi a um? Atu ah ICC sinah seh, cu UN lei sinah seh, criminal hei ti phun i maw misual an hmumi cu rak khan i nan pu le meng Aung Hlan lawng si cu. Kha cu amah pawl cu leh aw an tlak lo. CNA le KIK an ti maw? KIA nih Muhammad an sawi ve maw? Kei lo tu ka si ve. Muhammad sawi an sawi lo kong kha cu online chungah chim awk ṭha lomi si lo. Mah kong cu nangka zong let khomi kan ngei hna lo aw. Zoh te. Cadue ah atu i Mindat lei ah rak kaimi sac ralhrang pawl khi AB pawl nih rak kah loin um hna sehlaw CC nih an kaa thiam lai maw? Sac a rak kainak khi AB pawl umnak a si rih i mah kong ah khan cun CC nih an kap le kap la lo timi cu ka thei lo i AA le CB nih an kap la kap la lo ti cu ka thei lo. Nain keimah ka hmuh ni ah Atu ah Mindat le Kanpetlet lei ah an kai sual i an luh sual ahcun AA le CB nih an kah lo ahcun zeidah an tuah lai? Kan leh khomi si. An kah lo ahcun zeidah an tuah lai? Chinram chaklei ah AA le CB zamnak hmunhma an ngei lo. Rakhan AA zong a ram ah zamnak hmunhma an ngei lo. An kah lo ahcun an i pek dih hau ko lai kha si ko. Kha kan let khomi siseh law a tawinak in na fiang ko lai. CC nih an kah an kap la lo ti cu atu Matupi Mindat Kanpalai Palaiwa nan theih ke mana theih duh ni sila front a hmai ah ummi le sac ralhrang an rak kainak lam lampi ah um hna cu CB le A an si. An kap ti lo kap ti lo ti cu ka thei lo nain kah ding cu timhtuahnak caan ngei ve ti cu ka theih. Ka kan let kho si lo. Block. Bia ṭhalo pawl cu kei hin ka uar lem lo le. Okay. A si ahcun nan comment kha kan leh peng hna ahcun tuzan chim kai timi kha ka tlai lai caah khan comment zong kha van ṭial bal law. Rak ka dawi pah te ung la. Tuzan kan ruah dingmi hi anmah lei Chin Brotherhood i an media i a lu bik an lobby An Pathian Michael Van biachimmi kha reaction pakhat ah ka tuah lai. Michael Van nih ka bia na ngai ko lai ti ka ruah. Nangmah na chimmi kan leh lai. Keimah na ka phuanmi si lo nangmah na chimmi chung te kha leh na kan tuah lai. Michael Van bia chimmi kha first ah kan zoh hna lai te. Tete ngei loin keimah nih phuachom bia chim cu ka duh lo. Tete ka ngeimi kha proof ka ngeimi kha mipi sinah hrilhfiahnak ka tuah lai. A bia ha van sau deuh lai caah khan sau deuh van ngei khawh van zuam tiang law. Ahcun lamhma deuh i sim awk tla hi ṭul i ke ilh pawl khi an kehen ilhnak zawn te a natnak fang te an vun hmehsak awk ahcun an na zet nain nan damnak ah a si ṭheo i amah lawngte khami a na kan ti kan tuar duh lo i kan um ringring ah cu khaina kha kumkhua na tang ringring ke cule a natnak khal kha Ka van a ret suak bak ama. leuhleuh ke. Ka siherh tukmi si kha vial khan ka duh tawng me ke. I ka thupi sungah kan lut ding i a hmaisa bik ahcun tufang hi MRO CDF Matupi pawl Chin Brotherhood sungtel pawl khan Matupi peng sung i mipi pawl kha kum 16 ihsin kum 40 tiang an ti maw kum 35 tiang an ti ha ka fiang cia lo i khami kha ralkap ah an la rero ti si. Khakha tu bai te ah khan video pakhat a ra darh suak i aa darh nasa a lar zet tufang kan Chin media lakah cu lar deuh bik a si. I cucu CDF Matupi hotu an hotu sin ka thei an ralbawi a hmel ka zoh dan ah khakha tualsung mipi thawn thukam an e law i tualsung mipi nan sawh zauh zauh nunau nu pakhat in sawh zauh zauh i tlangval maw a si maw pacang a si khal i pacang no a si ding i cumi thawn an e law i khatin a min awng hlai na si tiah e lawk ciamco lai kha nan rak hmu cio ko ding i khami kha ka zoh rero tikah hin mipi ṭhenkhat cun CDF Matupi pawl hi an mawhthluk nasa si anmah CDF Matupi lam khan official ngaingai in ralkap an lak ding thu new maw recruitment an lak ding thu kha thusuah tuahmi cu um lo i khatin thusuah tuahmi zianghman um si lo i mithar duhduh in nan kai i an lak ruangah mipi kha an thinheng deuh bik si na lang i cumi ah tui ti zo ve mi ṭhenkhat cun CDF Matupi pawl kha an mawh thluk. Asinain kei hi thu hi ka zoh tikah a bawm kha mawh hlah, a han kha mawh hlah ti hrawng ka si i ziangtik lai khal ah kei cu hriam kai lo mipi lam ah cun ka ṭang ringring. Amah lawngte hriam kai lo mipi vun ti ruangah Kawl ralkap hne nih mi hek ringring, Kawl ralkap hne nih i zual ko ringring khavek kha cu ka ṭan cuang lo i ti hriam kai lo an va si khale. Asinain mipi menmen hi cu ziangtik lai khal ah kei cu an lam ah ka ṭang. Keimah khal mipi lak i mipi men ka si. A bia kan ngai phat hna la maw? Hi hin ka zoh rero i CDF Matupi pawl hin hiti hin ralkap mi thar an la i asinain tualsung mipi pawl in hi tluk in ngam zet in an rak el i an rak ṭhua timi ka hmuh tikah thlir dan dang deuh in ka run thlir ding i tualsung mipi khal maw thluk cuang si loin ka run thlir duh. Cucu a hmaisa hin video hi ka run zoh ta ding i ziang ha si ti le kha rak zoh u la na ka run play ding. 老庙来的，老庙来的，哎呀，没要账，他不要打大票，你的，没不要打大票，搞清楚了，你把没起来，你把没没捞起来，没捞起来，没捞起了。 Khakha cu van ren ri ko hna usih te. Ka rong lut ding i nan rak zoh cio ko ding ka zum i nan duh le hina ka video i description ah kha a zoh theinak link ka ret i cumi ah nan rak zoh ke. Culo si le Matupi Revolution News timi ah khan a um i khatawk ah an tar langmi a si. Himi an video ka zoh i sin thil pakhat man suahmi ka nei. Cucu ziang a si ti le CNDF le CDF Hualngo an kah awk lai ah khan CNDF pawl cu an vun nor vivo i Saṭawm khua an thlen ah Saṭawm khua nupinu pawl nupinu vun ti kher cu si Saṭawm khua mipi pawl khan CNDF pawl kha an rak sawh zauh i an kiang te ah video tla an zuk i hi pawl hi kan siannak tel loin an ra lut khualeng ah suak awk kan ti nain an duh lo ti rori khan an kiang naite rori ah video tla an zuk i Nupinu pakhat tla cun veranda ah inn pakhat veranda ah nan ṭih a hrut tuk, nan dawi zep tuk a ti a sawh zauhzau kha nan rak hmu dah ko ding. Chinnet khal ah kan rak tarlang rero zo i ka video hmaisa khal ah kan zoh rero zo. Cumi kha ka thinlung ah a rung suak. Hi video hi vun zoh hmanh u law a thawknak i kan hmuh bang khan hi nupinu pakhat nupinu maw si maw fala cu ka thei lo i hinah nunau pakhat i ṭongkam mawi lo si lo sehla a thau deuh a tum deuh hin khi a sawh zohzoh i maw khi tluk rori in CDF Matupi hotu khi tu i thau deuh mipa thau deuh lukhum khum lo deuh hi CDF Matupi hotu a si in ka thei i cumi ah khi khi tluk in a sawh zohzoh i nunau nu khin cule a mipa khal in a el nasa himi hi ka ruat rero i aw hriam kai ve si khawh an si i CDF Matupi MRO CDF Matupi pawl hi hi tluk in tualsung mipi in an sawh ngam an nor ngam thu an el ngam i an hmai rori hi tluk in an el ngam timi cu aa MRO CDF Matupi pawl hi mawhnak palhnak diklonak cu tampi an nei men thei nain hi video an zukmi sin ka zirsuahmi cu aw mipi par ah hin dik lo tukin kut an thlak lo mipi hi dik lo tukin an dek cawk lem lo a si timi hi ka hmusuak. Tuna thimnak ah ka lo ruah hman ding maw? Khah, kei cu thil a tleng reromi par ah thudik rori kha ka sim ka lo ti kha maw? Khuathlir khualal ka run lo tahthim ning. Khuathlir khualal kha Chinnet hnenah kan harsatnak thu CDF Hualngo pawl in kan khuatlang mipi harsatnak in thlennak pawl zin in phihnak pawl hi kannih cun kan harsatnak hi mipi hnenah thehdarh kan duh ve i mipi in kan harsatnak hi in theihsak ve hai seh ti kan duh ruangah Chinnet ihsin thupuan theinak in rak ti sak ko in ti. Nan hrangah ṭih a nung pang kei ti tiang ka ti. Asinain ah ziak sansa le cutin CNA pawl in an ra luah. Khai hnu ah CNA pawl kut hnuai ah pumhlum in a um. A san cu CDF Hualngo pawl in anmah tein CNDF an neh lo ruangah CNA an va kawl rua i CNA in CNDF pawl an ra dawi suak kan ti kei cu ol zong cun hriamkai veve do aw an si si. An ra dawi suak an ra neh i ṭio rih an ra lak thluh ruangah tu khi ṭio le rih tluan khi CDF Hualngo khi a hmin in an um men mit hnawm tiat hman hnapkhir tiat hman thu an nei ban lo ho kho khi nan theih ding ah maw online ah na tukin an au ngam lo men. Curuangah Hualngo tlang tluan i um mipi hrangah ṭihnung ngaingai le zaangfah za ngaingai dinhmun a ra thleng rero lai ding. Kan ram a si ti an rin kualmi khi thulo lak men ah a cang thlu zau ho kho. Pakhat hmanh khi mi ah thu an nei nawn lo. A san cu anmah te lawng in anmai thazaang lawng in CNDF pawl an rak do ne lo ruangah CNA pawl an va kawl rua i cutin CNA in pumhlum in an ra laksak thlu ruangah tu khi CNA hnuai ah za za ummi si. CDF Hualngo ti vek kha cu a hmin in nan um men ho kho. Khami khami pi lam in nan thei ding ah cumi si kha ka thu ah ka vung lut sal ding. Khuathlir khualal kha kai ding in an hawl. Kai ding in an hawl i a rak tlan man ruangah a mai pa a thlahtu a pa maw kum upa zet zo an kai i an hrem nawn ti si. Hihi mipi hnen ihsin ka theihmi si lo. I simtu cu mipi lak i mipi cu si nain Zokhawthar ah hriamhrei kai sungtel pakhat zuzawi na va cui ṭum i zu a rit hnu ah a ṭong suakmi ho kho. Hi thu hi a rei lo. Kan dongzarh lam hrawng i thil thlengmi si. A rei lo maw hi thu hi? Zokhawthar i zuzawh pa kha an lo theih thluh ko, zuk khal an lo zuk i khami kha kan thlah cun a zuktu in thei tuk pang ding an ti i cunah an thlah ngam hrih lo ho kho. Zuk khal an lo zuk. Cu ruangah khami Zokhawthar i zu va zawh pa kha zu a rit hnu ah an kaihmi tualsung mipi menmen an si ah cun anmai dothlengpi hriamkai pawl kom an si ah an kaihmi kha nasa zet i an hrem zia pawl a zurit hnu ah ṭong suak. Hihi thungai ho kho maw thungai? Khami kha si vun ruat hmanh uhla anih thawn zianghmanh a sai lo. A fapa hal kha kanmah Chinnet hnenah Chinnet in kan interview khal a si lo. Khaiṭum khal ah CDF Hualngo pawl a mualphohnak le a relsiatnak a um lo. Aw hiti lawmam i inn block lamzin inn kham le khuatlak zomi hi Chin Brotherhood sungtel MRO CDF Matupi pawl an si. Cun Falam peng Saṭawm khua i nupinu pawl in an rak sawh zohzohmi midawi zep pawl ti an kutzung in rak sawh zohzohmi pawl kha Chin Brotherhood sungtel CNO CNDF thotho an si. Ziang ruangah so Chin Brotherhood sungtel hriamkai pawl hmuah mipi in hi tluk in an ti ngam, mipi in hi tluk in an sawh zohzo ngam, Asile mipi in an siatnak thu hmanh an rel lo. zaangfah dil in public i an ṭongmi khuathlir khualal tla kai ding in an hawl. An inn sung i a meithal le thilri pawl tla an laksak. Cu lawng si lo, a pa tiangin mawh nei lo tiangin an kai. Cu lawng a si lo, Ṭio ah khi kungṭin kungchia pawl an duh lo cing i pawṭa an ṭuanter i ralkap training an kaitermi tam tuk an um. Khakha nan theih ko kha maw? Nan theih ko kha thuphan ti hlah u. Nan theih tuk ko kha. Thungai a si kha. Khitawk hmun ah palai tampi kan nei ti kha rak thei o. Kungṭin kung bang ke nungdam in te an suak nawn ke maw ti dinhmun an si ding. Ziang tluk in saw hriam kai cio cio. Ngo pawl nan nih mi ṭha lo e, min awng hnai vek lungput nan nei e. A bia chimmi hi YouTube chung si caah khan tu CB maw raldo CC timi kha a chimmi chung kha mah kha ka focus mi si. Nai kha YouTube chung si tikah khan ka ta duh pawng ka thai le ve kha nga lo caah khan atu Zakata la ka ca bia ca hi hlon ko hna sala. E atu ta nih Michael Van Chin na Malaysia ralzam pa pa thau na bia chimmi kha ka ngai. E nangam ah cu debate zei tia dah rak ka sawm te la ka duh ngai Hualngo ram kong le Falam peng kong ah thil cangmi kong mu. Nang cu Nan hman khomi minung nih thawng na pekmi hna nih kha na chimmi kei cu Hualngoram area le Falam peng ah kei ca ummi ka si the Chinland Formation cu. Na pu Peter Thang chung zong ka lut na thei. Cun Chin pa ka si bantuk ka cu ralzam ka si lo i ka Chinram zong ka zam tak lo a herh caan ah ka herh ning paoh ka um ka ṭhu dir. Nangmah Malaysia na phak hlan ah Delhi a um cia ka si ṭhuan Delhi ah kum 15 deng ka um hnu ah kan ram a rawk ti ka thei ka kir i ka um. Kan ram a rawk hlan ah khin cu ka ram ka chuah tak cang. Ka ram a rawk ti ka thei hnu ah ka kir i ka ram caah ka ti khawhmi thil ah rian ka ṭuan. Le Pa Thau Malaysia ummi Michael Van, if you hear my voice, listen, ngai, kaw na theih ahcun. Falam peng le Hualngo ram kong na chim ahhin ka ni na chuak in ka ning na zak. A nangmah nih khin maw Ṭio ka ti la cu maw Ṭio Falam leilet in atu Ṭio tiangah India border tiangah khin Myeongla nih aana a tin hnu in voikhat na phan maw? Nan mit in na hmu maw? Lam zeidah law na thei maw? Mipi zeitindah an ṭhutdir na thei maw? Zeidah na hngalmi a um nangmah nih? Na ṭhutnak Malaysia sofa cung in khan tlang au in ra au. Na tangka hmuhnak dingah. CB na support? Okay, fine. I'm okay with that. AA na support? Okay, fine. I'm okay with that. Nain na support mi cungah khan thil dik chim. Zeiruang dah hin tluk ralṭha kan le ngam ti ahcun na chimnak hmunhma le thawngpang na chimmi vialte kha ka umnak lawng ti si. Ka ke lamnak le ka taw chianak ka ka ṭawk chianak le ka mit aunak le ka rawh enak ka rawh enak hmunhma a si. Hualngo ram kong hna na hei chim ngam vam, Falam kong hna na hei chim ngam ve. A bia ka le hlan ah ka van chim ta bia maw. Nangmah nih Hual Falam peng kong zeidah tuah na theimi um, na meeting zeidah na hmuhmi a um, na kuting zeidah na tongmi a um. Nan ni tham cu na hman duhmi minung tangka na pek na hman ko hna cu. Lei le ti maw Ṭio tiang khin nan supporter khi minung khi thongkhat um hna sehla nan supporter khi thongkhat chungah 50 eh sorry 300 an um hna ma thongkhat chungah 300 an um hna la ma lawng si ka thei tuk. Lai le tin Ṭio karlak ah chawk dih. An khua zong ka pel. Lam zeidah law ti zong ka thei dih. What do you know about between Lailet and recorder audio? And what do you know Chin, Chinla Revelation? Have you ever seen by your own eyes? Leilet le Hualngo ṭio karlak zeidah na theimi a um? Kan Chinram dothlennak revelation kong zeidah na theimi a um? Na meeting zeidah na hmuhmi a um? Thuphan ka rel bal lo tiah na bia chimmi ah khan na ningzak lo ma? Milai upa pi nih lu lian si Laipa ku zawn nan dannak pakhat hmang lo. Atu ah The Chinland Information le zei ruang dah ral ṭha tuk in bia ka chim ngam. Ka Chin mipi ka dawt, ka ram ka dawt. Chin the mi nan ṭanh. Nan ṭanhmi an tuahsernak zeidah nanmah nih nan mit in nan hmu mi maw? Nan kut in nan tawng mi maw? An kan ne khi ka zul, an kan ne ka lam, an umnak inn ah ka um. Ni zak hna theipa ca milai upa pi nih Thuphan ka rel bal lo na timi bia nih kha ka cia tuk ka thin a ka hunter. Voidang ting okay sorry. Minung kan timi cu feeling emotion emotion a nungmi kan si tikah emotion kan neimi khi caan ah kan control kho lo tawn i rak kan theithiam mu law. A zei kong dah nangmah nih Chin Chinram dothlennak kong na thei na mit in zeidah na hmuh? Malaysia i sofa ṭhutden zong na ṭhutmi na ṭhu bu ning khan na tangka hmuhnak le na pawcawmnak ah khan Chinram kong he pehtlai in kan Chin mipi ra hleng ti hlah. Na bia ṭha ṭha tein ka ngai. Na ngam sile debate ka sawm. Kan Chinram dothlennak kong he pehtlai in. CNO CNDF kong he pehtlai in siseh, AA kong he pehtlai in siseh, drugs an zuar lo na timi kong he pehtlai in siseh, debate na ngam ahcun ka sawm. Evidence tam tuk ka ngeih. Ka online chungah ka langhter duh lo si. Kanmah Chinmi le Chinmi kan si ka ti caah dai tein ka langhtermi khi zakhat chungah pathum pali nga bak si la lo. What do you know about CNA or CB or CC or AA? Nangmah nih zeitete dah na ngeimi um, zeidah na theimi um amah kong ah? An operation le na kal bal maw? Hliamtuarmi na hmu bal hna maw? Hualngo ram ka lio ah khan border ah ka um kan ti cang hna kan mipi zong. A khanglang cu nangmah nih zei thei tuk pungsan le hngal tuk pungsan thuphan ka rel bal lo bia. Tin cu online cu na hei au vial na hei au na hei au ve khuang lamang ve. Na bia chimmi khi na mit nih khin li na chimmi a fianter dih. Na mit nih khi na chimmi bia khi a fianter dih. Minung hi zakhat ah 40 cu kan sin i thei khawh a si. By eyes kan mit in. Ok, ka luan sual la. Hei um seh la bia chim chung ka lut lai i. Hualngo ram nih atu ah Hualngo ram le CNA dirhmun ka theih. CNA nih tax vialte kan control lai timi bia um lo. CNA nih Hualngo ram kan uk lai timi bia um lo. Lawlaw seh The Chin the Mia CNO CNDF an van lut sual lai caah kanmah tu nih security kan lak chung lai timi bia lo. Khakha biathli si ko nain ka phuan law. CNA lei zong nih phun nang ka ruat sile ka ruat te ko mah zawn te kha cu. A ruang cu thil dik kha mipi sinah phuan a za. Atu ah cangmi cu lawlaw se Chin the Mia pawl Rakhine A sinah seh a dangdang sinah seh Hualngo ram area chungah buainak an ra ser ṭhan lai i mipi um awk ṭhalo in le ralzam bantukin India ram ah an zamter ṭhan sual hna lai ti an phan caah CNA nih lawlaw se cu kanmah nih security kan lak lai i nanmah he kanmah he rian kan ṭuanṭi lai i kanmah nih lawlaw se cu Hualngo ram khuachung si loin khuakam le a dang vialte security kan lak chung lai timi bia nih khan a lenglei ah CNA nih Hualngo ram uk le control ai tim timi kha a chuakmi si. Cun Hualngo ram ah zu a rit ruangah an tlaih bai ngia na tim pawl kha li lawng te kha ra chim hlah. Hualngo ram chungah khin ka theih dih. Mah bantuk nan chim ahcun ka hlat duh ahcun kai tha la lo mu. Ka hlat duh cu kai tha la lo. Na no hna ka chit la ka ra beng sual hna lai. Atu ah nan sining kong he pehtlai video langhter ding ka ngei lai. A rau te la lo. Si kan tong lo nan ti ma? AA he kan i pehtlai lo. A kan bawm lo nan ti ma? Hualngo ram kha CNO CNDF nih an lak na ti maw? Nan ning zak lo maw? Mi lai upa pi nih zeitindah na chim ngam nan ning zak lo kha kha. Hualngo ram kha CN, CNDF nih kan lak nan ti maw? Ni chuak in. An mah CNDF lawng cun nan si ṭung lo. CNDF lawng si lo Hualngo ram kha nan tai la lo. Nan tam tuk minung 800 leng nan si. Kalaymyo le na tel, PDF Zoland zong na tel, CNDF lawng na hei ti khang lang cu. Nan pu E zong a tel ko cu, ka theih ko cu. Nanmah bantuk hin maw li le hrawkhrol ka chim duh si lo. Online chung hin bia chim awk nan ngei la lo. Chin information nih hin chim duh ning la. Hualngo ram khuachung ah khin CNA supporter an um, Hualngo ram supporter an um. Te, CC supporter le CB supporter an um. An a caw dih. Kum ka kal ah ka thei an ka zoh peng ko ka thei ko. CNO CNDF nih Hualngo ram a lak na hei ti kho lang cu. Hualngo ram nih CNA CNDF an tei hna lo caah CNA an sawm le an ka nan hei ti. Nichuak in Hualngo ram area si lo khi khi Chinland Council area si. Na fiannak ding ah pate. Nanmah nih Falam cu zahau ta lawng te ta chuan CNDF ta lawng te si nan ti nan ti bantuk khan Chinland Council an ca ruat lo. Chinram cu Chinland Council ram si. Anmah sinah an pe dih. Falam peng ah CNO CNDF sinah ai telmi nakin Chinland Council aa telmi an tam deuh. Tidim peng zong an tam deuh. Ka theimi ka chim. Cun teh Matupi ah nu nu nih a kutdong a sawh an ti pei. Video a kan zei ti an thei caah khan an ti ngam lo bia si ko cu. Nu nu tung si nungak si ti zong ka thei lo te nangmah nih na thei lo caah mak lai. A ṭha tein na pu le pawl sinah bia na hal dih hnu i na van chim mi si ko cu. A ṭha tein thawngpang na hlat dih hnu i tete kha ra chim ko na ti i ana vei na vim na thluak lawng te na thluang te online bia na chim. Nanmah paw thluak cu the Chinland Information a tei lo tim nan ruah. Nan kam khi CC nih bia chim bal lo nan theih. Nan tuarsernak cu a lang thlum ah. Nannih cu nanmah supporter a simi lawng pei nan dawt hna cu. Nanmah supporter a si lomi cu nan ke tang ah pei nan chia hna cu ka theih dih ko ta. Khuathlir Hualngo ram nan kah hlan ah a thli tein khuathlir ah ka ra kha nan thei lo maw the Chin information. Khuathlir lei zong ka ra, Lianhna lei zong ka ra nan thei. Sianau Shen te alan fly zong hmang ka thlakpi ko kha nan thei la. Voikhat nak ka ra, na ra ṭhan cu ka na tha la nang ka ti. Comment ah siseh, ca nang ka kuat. Okay, ka ra ṭhan la ka ti ka ra ṭhan. Ka ra ṭhan nang ka thei ma. Assistant ka ra ko sta nang ka tong ngam ṭung lo. Ka mit in ka hmuhmi le ka ke in ka kalmi dawh ka chim cu. Khuathlir ka kal, ka kir lei ah nang ka kham. Nang ka kham i ka kal lei ah nan pu kei an hngakmi report ka pek cang zeiruang dah kir lei nang ka kham kan ti hna i minute panga ruk minute 10 hrawng bia nang ka hal hnu ah nang ka kalter ṭhan. The Chin information in maw kei cu ka ṭhut hmun bia ka chim lo. Chin na pa tutan bia na chim cu naa chim sual. A ruang cu ka ke lamnak le kumnak le ka ṭhutnak le ka tidinnak le ka ruah le ka voivoinak si. Atu Puite bia chimmi ruangah Hualngo ram kan ka nan hei ti kha lo nichuak in Falam nan nan lak dih in a Chin Christian page ah bia nan chim ka thei dih ko ta Chin Falam peng ka thianghlim dah nan ti a a hmasa bik ah zei ruang dah Falam peng dang thianghlim lo in Hualngo ram nan thianghlim BC na sa le tax sa si tangka du ruang le tangka mit au ruangah Ka thei dih ko. Zei ruang dah Hualngo ram i kaipi hi nan duh? A sullam zong ka thei ko. Ka ca online chuan langhter awk a ṭha lo. Nan pu lam fim bantuk hin the Chinland Formation hi thluak ka ngei ve ti rak hngal lo. A nangmah cu a zai thei tuk pungsan te si Hualngo ram ah Hualngo mi nih CNDF an tei ti hna lo i CNA an chawn hna le CNA an rak bawmh hna an ti. Hualngo ram area si lo khi khi Chinland Council area si Chin mipi area si. Chinland Council cu Chinram huap in dothlen a kalpi mi si. Falam huap in si lo. Matupi huap in si lo. Mindat huap in si lo. Nanmah bantuk thinlung chia a ngeimi an si lo. Nanmah bantuk interview tuah zong ah ralkap meithal i cawnter khan i cawnter lai security le bodyguard chia khan an hmang ve lo. CNA ralbawi pawl. Ka ṭanh hna caah si lo ka mit ka hmuh hna. Atu ah khin li ka chim lo, ka chim ko la. CS sinah ummi CNA an ralbawi bik. A CS sinah ummi khi a ralkap pawl nih zeitik hmanh ah rawl pa ti la cu rawl an chum piak rawl an pek ka thei bal lo. Amah umnak te an um, an pu le nih a herh caan ah kan kal la kan tuah lan ti an chim la dih. Nan pu le Salai Peter Thang ti pawl bantukin zunzunnak tiang zul haumi an si lo. Pu Mon ti pawl khi, Pu Ṭhat ti pawl khi amah tein motor na mong ko cu, amah tein cycle na mong ko cu, CS zong khi amah tein cycle a mong, amah tein motor a mong. Nan pu le bantukin kal zongah na pu ra phan cang lai ti phun in salute pek dih i dir dih. A hnu le nu he pa he i chia. Bodyguard i chia zong pa duh lo nungah a daw duhmi bodyguard ah i chia. Nan nangmah nih zeidah na theih mi Malaysia in khan kan mit in ka hmu hna. Salai Peter Thang online chung a lar tar hmasa tu hi Honda si the Chinland Formation ka si. Keimah na sining ka hlat dih hnu ah rilipi nan khem chung i thlacam interview an tuah lio a video ka YouTube chung in keimah nih ka lak i Facebook ah The Chinland Formation page ah ka post hnu ah media dang nan copy cio i Peter Thang timi min kha online chua lar mi si. Kha ka mipi nih nan thei ding si. Channel pa zong ra thei Peter Thang min timi a lar tu hen The Chinland Formation ka si. I lead up his name first. I'm the one who makes him famous or hero or popular. Nan pu Peter Thang te pawl ala olan chu a langter tu la min a langter tu khi the Chin Information ka si li ka chim lo. I'm the one who make him. Thil hi kan theimi kan chim ding si. Kan meeting kan hmuhmi kan chim ding si. Kan tawnmi kan chim ding si. Ṭanmi zong mualter in ṭan, an pal an pal lo ti thei lo in ṭan, mualter ṭan in ṭan ding si lo. Nangmah nih zeidah an theih? Atu Falam i Pupi, Hriampi, Hakha, Thantlang an la an kah lo ahcun Chin Brotherhood pawl nih Pupi, Hakha, Thantlang in kan mer la timi hna kha a rawk a taw um lomi si khi na thei lo maw? Stella pe Peter Thang te pawl nih hmaan a thlakpi ko cu. Olivia te pawl nih hmaan a thlakpi ko cu. Amah minthan duhnak le fundraising kawlnak ah 2025 cu kai sum ti la lo ka bia ka ti cang ka cian thluahmah lai ka cian thluahmah lai a ngam mi nih ka tong u I'm ready for that. If you want to come to me, come to me. I'm here for you anytime. CNA kong thei tuk bantuk in CB kong thei tuk bantuk in. Okay, ka bia ka van pe lai. Ka pe ding cu CB mara do eh, CB nakin CNA na CB nih myo a lak deuh an ti. Mah bia na chim ka na thling za lo maw? Na thling za bak lo maw khakha na chimmi ka salai Michael Tha Michael Van Ochin ah. Na thling za lo maw khakha na chimmi kha. CB nih myo anmah te an lakmi khika dah um. CB nih Myo khuapi capital amah lawng an lakmi Chinram ah pakhat tein ra chim tuah. Zangfah te bang in Chin mah ka bia rak ka let te. Bia na chim cu ra chim chih te. The Chinland Formation pa nih ka chim kan halmi hi CB nih anmah lawng tein Chinram chungah capital myo an lakmi pakhat te rak ka chim tuah. Rak ka let te. Hualngo ram siseh, Falam siseh anmah lawng an la lo. Pate. Hualngo ram siseh, Falam siseh anmah lawng an la lo. There is someone else behind. Atu tiang CB lobby nan si ah, CB supporter nan si ah, CB media nan si ah, CB nih anmah lawngte bak in Chinram chungah myo pakhat, capital pakhat an lak a timi nan um ahcun please get me a message from inbox. Inbox in ca rak ko comment ah. Palewa la du AA. Palewa zeiruang dah CBCC nih AA an lakter? Ka cu ka chim dang ka ka nawl fawn ti lo. Zeiruang dah an lakter? A ruang um. Atu zongah Palewa Mindat complete khi CAA nih le CB nih buai an tuah lo ahcun CC nih kap bong vei ti mipi zong chim hlah kap hau lo. Um rih ko hna seh. Chinram ka veng rih ko hna seh. Zei paoh nih caan a ngeih. Ni le thla um bantuk in kum le caan um bantuk in zei paoh nih a ngeih. Veng rih ko hna seh. Bawinak an ser lo sual ahcun veng rih ko hna seh, um rih ko hna seh, ṭhu rih ko hna seh. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun Hualngo ram CNO, CNDF nih an lak timi kha voih lak si lai. Thahdo te pawl na tel. PDF Zoland na tel. A min ka philh cu ka leh le ummi pawl anmah zong na tel. Phu an tam tuk eh. Keimah nih dawh interview ka va tuan ha cu an tlaihmi pawl. The Chinland Information dawh ka va thok ka va chawn hna cu. Ka chawnmi hna le ka tawnmi hna, ka bit ding ka hmuhmi hna le ka kut ding ka tongmi minung kong dawh ka chim cu. A chin pa pawl Malaysia nan umnak thong nan na hei ṭhu sa nan umnak sofa cung in khan arkhuang nan hei khuang le amah bantuk i ka khuaruah nan har Chinmi cheukhat hi Chin pa pawl lu lak nih khi an hleng kho tuk hna cu. Amah nih le kan Chinram dothlennak Chinram ah ummi zong an si lo cu. An mit an hmumi zong um lo, an kut an tongmi zong um lo, an ke an lammi zong um lo. A caan ah zeitin hme The Chinland Information bia nak in Chin pa pawl bia hna Laipa kuzong ti pawl Falam media pawl lulak bia hna khi nan zum kho hna ka ti. Mah tu bia zum pawl go to hospital, go to doctor. CB CC nak lang kan chim hna lai maw? Chinram chungah Matupi le Paletwa dah ti lo cun oh okay kha zong khum seh. Chinram chungah AA le CB nih nan lakmi hmunhma pawl hi CNA security ṭuanpiaknak le Chinland Council ralkap security ṭuanpiaknak nan lak. Nan fiang maw? Chinland Council ralkap security tuahpiaknak le lam hawn ciami le lam awn ciami hmunhma chungah nan lak. Nan fiang maw? Nizak hna thei pa tu. CNA nak in CB nih myo an lakmi a tam deuh. Nan hei ti. An lakmi cu ra chim tuah ca zero le zero kan pong kan plus lai. Zero a chuak lai kha kha si ko. Kaan cu nan chim, tete nan ngei lo. Proof ding nan ngei lo, mipi sinah piat ding nan ngei lo. Ni zak hna theipa tu mah nih lak lo le mah nih thei lomi a thei tuk pungsan i a hngal tuk pungsan online chawn nan hei chim. Run or die timi bia nanmah nih nan thawk i nanmah cung ah a tlung. Atu ah siano siante umnak ngei lo in zeiruang dah nan um? Nan pupi, nan hriampi a umnak hmunhma zeiruang dah tu nan um kho lo? Li le hrawkhrol lawng te bia nan chim nan ziaza a dik lo caah umnak ngei lo atu nan chuak hi. No place for you. CB Sport ra cheukhat le media pawl mental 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 hospital ah kal u. Go to mental hospital. A hlei in Chinnet pa pawl bia chim a zummi le Falam media cheukhat a mui hmanh lang ngam lomi li hrawkhrol te thawngpang ṭial mi pawl a bia a zummi pawl mental hospital ah kal u. Evidence ah zeihmanh ngeimi um lo, tete zeihmanh ngeimi um lo. An fial chommi hna kha mah tangka hmuhnak ding ah khan ṭil sullam vei. Tete zeidah an ngei mah nih? Ka la hol van i hlah za sa le. Chinat pa Michael Van zong kha li chim na tar la kha. Na tar hlan te la khin piangthar tuah. Malaysia Khrihfa upa hna ṭuan na ti kha. Thuphan rel nawn nawn hlah. Nangmah ziangso na thei? Thuphan rel nawn nawn hlah. Don't blame my Chin people and my Chinland. Ka van pe lai a dang. CB ruangah Chinram ah AA dupawi an um timi kha tuzan ah ka phuan cang lai. Mah bia hi a dik lo a ti cu CB hruaitu nan si ah media nan si ah a di lo nan a dik lo nan ti ahcun debate ah ka sawm u. I'm ready for that. Debate na ngam ah ka sawm u. A dang bawm ah keimah zong hohmanh nan ka bawm la lo. A ka sawmtu debate ka sawmtu nanmah le kanmah lawng kan i tong lai online chungah mipi hmai bak ah. Debate ka sawm I'm ready for that. Kan meeting ka hmumi ka chim lai. Debate ah ka sawm lai i question ah ka halmi nangmah na mit in hmumi so na tong maw? Tete na ngei evidence na ngei maw? Kha ka si ko lai ke ka bia halnak ding cu. Ol tuk. Okay, CB ruangah AA Chinram ah dupaw an um i rithaisii an tong i nu an tlaihhrem i biaknak an hrawk timi kha ka chim lai tuzan ah. Mipi nih Chin mipi dihlak le Kawlram mipi dihlak nih kan theimi cu Min Aung Hlaing nih aana a tin. Nuhrin covo a kan lakpiak. Min Aung Hlaing nih aana a tin hlan tein Rakhan A cu Chinram ah um cangmi an si. A dik kha zawn te kha cu. A dik an um cang. A si ahcun ka bia halnak cu Min Aung Hlaing nih aana a tin hlan in a tin hlan ah Min Aung Hlaing nih aana a tin hlan ah Chinram ah AA nih Chin nu an tlaihhrem timi Chin mipi nan thei bal maw? Ka biahalnak pakhat. Pahnihnak, Min Aung Hlaing nih aana a tin hlan ah CB le AA na pehtlaih hlan ah AA le CB an ṭuanṭi hlan ah AA nih kan biaknak an hrawh piak bal maw? Ka bia ka biahalnak pahnih. A pathumnak, AA le CB an i pehtlaih hlan ah AA nih Chin ralkap Chin National Army or CC ralkap a kan thah piak bal maw? Pathumnak biahalnak si maw? A palinak, CB le AA an i pehtlaih hlan ah Chinram ah drugs rithaisii timi min hi a um maw? Palinak si maw? CB le AA nih pehtlaih hlan ah Chin hriamtlai le Chin hriamtlai karlak ah buainak a chuak maw? Chuak hlah. Mi Aung Hlaing le ZRA an i pehtlaih hlan ah ZRA le CC karlak ah CC ti ca um lo. CNA ti ko seh karlak ah buainak a chuak maw? Tlawmte a um ka cu. Tongzang ka hnung i a chuakmi si. A sia tek. Chinram ah zeiruang dah AA nih nuan tlaihhrem ngam? CB pawl nih innka nan on piak ca ta. Khakha mah AA he kan ṭuan ṭi lo nan ti. AA cu Pathian a kan thlah piakmi nan a si nan ti lo maw? Pathian nih a fale a thlahmi, a fale ca a thlahmi minung cu zeitik hmanh ah ṭhalonak lei in lam a hruai lo. Kan hmu Baibal chungah Pathian nih langak zong a thlah rawl petu. Pathian nih tuukhal hna zong Jesuh hmu ding a thlah hna, kengkip lawng a thlah ve hna. Thil ṭha tuam lawng te an si. Baibal kan zoh tikah Pu Saw Pum ti pawl hei ti, Salai Peter Thang ti pawl, run or die ti pawl lulak nih Pathian nih Chinram ah ee kanmah bawmtu dah kan thlah piak. Hitler he an dannak um lo e khi. Nan pu ra khan e khi atu ah tati ka ngei na ngei lo nang ka ti sual men lai i statement an chuakmi kha ka van zoh hna la mu. 45th ti si rua ka ti 40. Just hold on guys. 45th. Right. Sakhat te. Alright. Ka he nan hmu maw? Mirang ca an ṭialmi si. Nan theih 45th Rise Right timi nih kha ṭialmi si nan theih dih ko lai. August 25, 25 mark 8 years nine since the, the Myanmar military authority launched whisper atrocities against the Rohingya population in Myanmar Rakhine State. Khakha cu a khawngsing deuh kha ka van rel mu a tanglei ah. Myo Hlaing kong cu thei cia si le. Rakhine Air le vei kong i a kal dingmi thi kha. Okay, the Arakan army in recent years has committed serious abuse against the Rohingya, including extrajudicial execution, torture, forced labor, and large-scale arson. As estimated, 1,150,440 Rohingya have fled to Bangladesh in May 2024. Over 1 million Rohingya refugees are fled including oh ka cu adila herala silo ka he ka remi chungah khan a tampi ko nan tlawmpal zeidah ka cu tate ka van pia duhmi si ka he he 45 40 right zei nan thei cio mi sa ko lai khe Ka nih khi ṭial hi Rakhan AA le Myo Aung Hlaing tuahsernak hi a dang lo timi kha an langhter duhnak a si. Zeidah a si tiah cun upcoming on September upcoming September 30 September ni ni 30 ah AA le Rakhan AA le CB sorry CB an pu AA nih Rohingya minung cungah human right an lakmi le An caw ambush thil an tuahmi le thil ṭhalo an tuahmi vialte kha September 30 ah UN conference ah Rohingya lei in rian ngeitu hna nih chimnak chim te ding ah le atu ICC zong an tel te lai tiah ka ruah i cu lawng si lo i ka lei i Chin Kawlram kong he peh Rohingya kong he pehtlai in research or media le a rami pawl nih Evidence an ngeihmi te an khawmmi vialte kha an langhter te lai. Vawleipi nih Chin the Mya le misual ti an theihmi cu Rakhan ee nan pu, CB nan pu si. Myo Aung Hlaing kha cu top a si. Top 10 Myo Aung Hlaing si. Top 9 cu Rakhan ee an si. Vawleipi hmanh nih criminal i an ruahmi misual the Mya Nuhrin covo chut a hmangmi mi thattu lainawng an timi an theimi cu Rakhan e le Min Aung Hlaing lawng an si. Khakha i fiang cang u. Chinram ah Chinram ah AA nu tlaihhrem khawhnak ding hi duh paoh in zalong zalong tein freedom te a umtertu hna hi CB nan si. Nan ṭih tuk hna. An duh paoh nan umter hna. Kan tuahmi paoh nu kan tlaihhrem ah kan tha ah CB nih a kan phisin piak ko lai timi ruahnak an ngei. An Chinram sila anmah nih a kan tawlrel piak ko lai. Lydia an si an nih pawl cu e zong nih nan li chim an thei tuk ve cang tikah khan an hawl kho tuk tikhan thei tuk caah khan li chim lei ah na zum tuk hna caah duh puan tuah. No puai lio mi fa ngei lio mi zong an tlaihhrem an tha. Nan thei. Kan biak e kan hrawh piak. Ho nih dah freedom a pek hna? Chinram ah e freedom a petu hin CNA an si lo. Chinram ah freedom a petu Chinland Council ralkap an si lo. Chinland Council si lo. Chinram ah e freedom a petu CB nan si. Chin Brotherhood nan si. Nanmah nih freedom nan pek hna ruangah AA nih duh paoh in Chinram ah nu an tlaihhrem ngam. Nizan tini ah khan biakinn he pehtlai mi bom an thlak rih. Kum khat chungah AA nih bom zeidah dah Chinram chungah biakinn an hrawh cang, biakinn panga bom an thlak cang. E pathum si rua ka ti sorry ka palh. Nu panga tu an tlaihhrem. CNA ralkap an thahmi an tam tuk cang. CDF ralkap an thahmi an tam tuk cang. Inn le lo an hrawhmi tam tuk cang. Chinram ah AA le CB tuahsernak hin cu vawlei hi a hmun peng rih ko ahcun Chin mipi nih philh awk a ṭhami tuanbia a si lo. It's unforgettable. Philh khomi si lo. Hi tluk in kan Chin mipi CB hmang in AA nih a kan tlaihhrem i CB hmang in CC ralkap an thi, CB hmang in ngakchia te le nunnak a liam i CB hmang in kan biakinn tiang bawm a kan thlak piak, a kan hrawh piak. Eknak le zunzunnak a kan hman piak cuahmah i Chin mipi umnak Chin ralkap CC ralkap an umnak Mara ram, Matupi ram, Hualngo ram An nam cuahmah lio ah a kan tlaihhrem a kan thah cuahmah lio ah tu Chinmi ka si a timi nih Chin ke cu Chin ka si a timi Chin holh a hmangmi nih Rakhan e a kan tlaihhremtu a kan thattu kan ṭan ngam rih ko cu kan dirpi ram kan dirpi rih ko cu. Zai si lo aw lung a fak. A kan thattu, a kan tlaihhremtu, kan biaknak kan hrawtu. Atu i maw AA a support tu Chinmi pawl AA le CB tuahsernak nan thei ko a dirkamtu a supporter pawl cu Khrihfa zong nan si la lo. Nan ka lawng Pathian Pathian nan hei ti sawsawh. Kan dothlennak si a phu cu um phung si. Ṭanmi cu ngei cio ding si. Nain kan ṭanmi kan hnakhawng kan theih ko. Video zong online chung kan langhter ko. Nan mit in nan hmu ko bu nan ṭan cu. Mah kong hi nan ruat bal maw? Ka ṭanmi minung le ka ṭanmi hriamtlai phu hi kan Chinmi a kan thattu an si lo maw? Kan Chinnu a kan tlaihhrem piaktu an si lo maw? Kan biaknak, kan Pathian kan biaknak, kan thangṭhatnak biakinn eknak le zunzun a kan hman piaktu, hriamnam chiat a kan hman piaktu le drone nih a kan thlak piaktu Rakhan e CB an pu si lo maw timi nan ruat bal lo maw? Voikhat tel tel. Thluak nan ngei lo maw? Mindset timi nan ngei lo maw? CB hruaitu pawl zong hi khuan ziah mindset timi nan ngei lo maw? Pastor tampi nan um. Doctor, PhD tampi nan um. Cawnpiaktu hna u ca. Pathian bia tel in nan cawnmi le nan theimi kha khoika dah nan chiah? Mah bantuk pawl caah hman dia pei Pathian bia cu nan cawn cu. Nan ṭanmi AA cu vawlei zongah sungtlaknak nih a din lai i vawlei zongah sung la lo, a sung lai i vanram zong kai lai lo. Zumtu an si lo. CB cu atutan kan dothlennak ah nan sung lai timi cu zakhat ah zakhat ah fiang cia a si. Chinram ah nanmah nih uknak nan kalpi kho lai lo, CC nan fonh lo ahcun. CB tel cu Chinram nan sung hmanh Chinram ah hruaitu nanmah aana le power nan hman kho lo tal ah Khrihfa Pathian nan thei i nan pianthar i nan lung nan thlen ahcun vanram tel cu nan co lai. Atu ning tein nan kal ahcun vanram zong nan sung lai, vawlei zong nan Chinram zong nan sung lai. Nan pu e sinah nan kal lai. Khakha philh hlah u. A dawhnak ka vun chim duhmi cu Chinram a hnawm tamtertu hi CB nan si. Nanmah hmang AA nih duh paoh rian a ṭuan. Nanmah nih security zei paoh nan lakpiak dih. CC nih kanmah unau le unau i kah le i do ti an duh lo caah dai ti an um. Nan zia nan ṭhin lo ahcun nan ut hrimhrim lai. Solomon Thang Ding, Pu Mon biachimmi kha a caan a phan te lai. Nan taw nan dawm cawk te lai timi nan thei lo. Atu ah Rakhan e zong a ralkap pawl nih an cel ti lo. Min Palewa le Matupi a ummi AA pawl an cel ti lo. A zam ding tete an um. Timhtuahnak an ngei. An zam kho sual le ka le security ṭha te ka chia cang hna. Ka le zong kha ra phan la le an zam tikah an phan cang minung zeidah an si timi rak ka chim. Zanzan ah AA Ngapaipi khua ah rak kai ding i drone 16 RPG pali anmah e ralkap chung in commando 18 an meithal cheukhat an kenmi AK-47 le sac ralhrang sinah an lakmi hriamnam an rak i ken minung 60 an rak kai timi kha li ah ka rel hlah u. Ṭha tein evidence ka ngeimi dawh ka chim cu. Rakhan Apple zong nih cu Biatak tein Chinram chung an sining ka hlat ahcun kaa tha la lo. Ka form ahcun lih ka chim lo. Kaa pehtlaimi minung le thawngpang ka petu minung le ka ka hawi le ka ti la maw, ku le ka ti hna maw, ka sar paw ka ti la maw, mi sasawn um lo hmanh. Educated person lawng te an si. Rian a ṭuan khomi lawng te, thil a ti khomi lawng te an si. Kan lo zo ṭheo ka live le tuzan cu ek na si ko nauhak na bang. Nauhak ka bang le ek ka lo ah kha ca poi ka ti lo. Thil sining kha ka fianter mi si. Nan cu bia dik nan cel lo cu, thil dik nan cel lo cu. Nanmah duhning dawh live thla piak nan duh cu. Kei ka uar phun si lo. Thil sining ka langhter ko lai. Tatti ka ngeimi ka langhter lai, ka phuan ko lai. Nanmah duhning paoh ka chim ka vei ahcun a zei cu maw Falam media pe ka law ve la cu. Keimah hmuh tangka hmuhnak ca rian ka ṭuan lo. Nanmah lawm tawn ding ah live ka thla lo. Thil dik kan phuan. Thlarau bia zongah a dikmi a ei khomi cu thlarau zongah a bia a dikmi a ei khomi cu thlarau an thlarau zong dam an taksa zong dam. Thluachuam. Taksa zongah a dikmi bia ka ṭanmi cu taksa thlarau damnak an hmu i vawlei thluachuah thlarau thluachuah an hmu thotho. Ka si. Nan ni nan ṭan mi pawl cu an zia pe lang thlum ai mu ko ca. An darak sam han an kal tak mi Hualngo ram ah siseh, Mara ram ah siseh. Hualngo ram ah khondong vialte kan hmu lampi a pha pha um kha. Lampawng vialte ah. The Chin information warning nang ka pek a tam. I don't care. Ka fel ka ti lo, ka din ka ti lo, ka ṭha ka ti lo, thil dik ka chimmi si. Thuphan lala nan rel. Ziangso nan thei. Ziangso nan hngal. You know nothing and talkative. Zeihmanh nan thei lo i nan hawl tam tuk cu. Nan mit in zeihmanh nan hmu um lo. Ok, tuzan kan ruah khomi cu mah lei kha siseh law Kupa Michael Van thuphan ka rel lo na ti nain thuphan lala na soi na chim na rel. Thupha lala na rel. Rel ding na nei lo lala si le. Milo bia aw. The Chinland information kum rengreng. I'm here for you. I can give you some idea regarding Chinland, regarding information. I can help you. I can back up you. A ka do mi tampi nan um ko lai. Bia dik cu ka chim peng ko lai ka dam chung cu. God make a way for me. Pathian nih lampi a kawn piak mi si. And also, this is my choice. Hin cu keimah kaa thim mi si. Anyway, tuzaan kan ruah khom cu mah vial siseh law saupa cang i thazaang tu ah kan pe pe awk um tete le thawngpang thar seh kan ruah ṭhan te hna lai i Michael Van te pawl i online sungah CNA bai ngei ngei an ti le Hualngo ram bai ngei ngei an ti. Hnapkhir hman an tluk lo i Hualngo ram ai bai ngei timi kha ni chuak i anmah kha an hruaitu pawl kha hnapkhir tluk lo mi a si. Hualngo ram kan kal ah le CC ralkap nih phu 20 le phu phu khat an um rih. A kan phomh lai kan kal ah timi Te khi an ruak kho hna lo maw? Ralkap cu chim lo nan nan hruaitu pawl kha pei nuhrin thluk an ngei lo khi. An cawnnak a dih ahcun nuhrin thluk pan ngei lo khi. Ṭha tein khuaruat u. Atu Tamu ah nanmah le nanmah karlak a cangmi thil zong hi a za tiah ka phuan sual ka phuan te lai. Atu lio ah nan ralkap a ruak nan kawlmi tampi a um. Nanmah le nanmah karlak ah zeidah cang timi the Chin information ka theih. Ka ṭhunak ṭhutden chia te hin sofa zong ka ṭhu lo. Sofa cawknak zong ka ngei lo. Tangka ngeimi zong ka si lo. Ka ram ca ralṭha tein ka ṭuan. Ka chim duhmi cu ṭhutden cung ka ṭhut ko chia te ka ṭhut ko nain ka ṭhutnak ṭhutden cung in hin Chin ram chung thawngpang cu ka duhmi cu ka hlat khawh dih. Thuphan tel loin CNFA zong nih zeiti hmanh ah Chinland Formation ma kha ra chim an ka ti bal lo. CC zong nih an ka ti bal lo. Ka theimi le ka tawnmi kha keimah nih ka thei duhmi cu keimah le kutan ka kal. I went there by myself. I took information by myself. Keimah tein ka kal, thawngpang keimah tein ka lak. I saw them by my eyes, my own eyes. Ka mit in ka hmu ṭha tein. I touch, ka tawng. Kei cu ka chim tete cu keimah. Keimah tete ka si. Midang tete an si lo. Te kho um ve ung ca, nan chim ka nama tete si ung ca, proof nama si ung ca. Pakhat nih a ka chim le a min chim awk ṭha le bang hei ti phun du lak. Ka chawn hna le hei ti phol du lak. Sa la terima ki cu ka la hol zong sik pa nan hau. Le anyway tuzan kan ro khom chuma ve se lo. Tuzan cu khatale a lung a fak pa ruan cu thuphan lala an rel peng le ka duh ve te lo ca ka van cian pa ve. Ngaithiam ma kan hal hna lo. A dikmi thil ka chim caah khan tuzan cu ka cian pa ve. Nang ka theithiam lai ti zong ka nawl. Kan nawl ko hna mipi lei. Anyway, tuzaan ka chim ah ṭha ko na ti ahcun share in ra tuah cio ding kan nawl hna. Thazaang tuah kan dam kan tong ṭhan hna lai. God bless you all. I will have you. See you tomorrow night on time, guys.